Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, follow. Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Youth Union or group. Keén asó? Allaye bála diyé de. Allaye billion billion Allar banda ókkol, añárar nobir, ahéri zomanar nobir ummot ókkol, siyara loi ezzon loi ezzon no bodole. Héndilla Allar kuduroti demak ó Allaye fúañ no de, suk ó Allaye fúañ no de, bafani yó Allaye fúañ no de. Insán kisim kisim banai. Arkanor zobinot ahéri jihad, Allar uore yakin, al yakin. Nam bodoli diye ARSA koumir nam. Ibáre terrorist banaibálla kucíc goijjé de ere. Zedún niki Arkanor zobinot luiddo kuzile goijjé, MP goijjé, Democracy Party goijjé, smuggle party ókkol 25 bosór zindigi goijjé, hátiyar dóijje Bangladecor zobinot, 90 salor mazé jihad boyan gorí maa boinore kotol gorá báiye, báiyore báiyore kotol gorá báiye, tará tará no bone, no boni bade tará tará juddó gorí Bangladecot koborstán banai. Ér bútore Doktor Wakaruddin Naim, almorhum Doktor Wakaruddin Naim, Doktor Wakaruddin Naim. Noile Doktor Wakaruddinor kuza óile uggúa óito Malaysiar zobinot ekkuri no zone on tuille de, ARSA terrorist buli hoi, 45 right loi, yíanor mazé Doktor Wakaruddin solla nai, Doktor Wakaruddin beca beci perecani zahir goijjé. Kissú hotáre hoi farir, kissú hotáre hoi no farir. Yían mani logói, Ruháingar bongco yíanore mani logói. Ze hotte ideology loi no bone. Kissú insane ki hoór? Kúde ARU hóde family loi kúb goijjé. Accá, ARU family loi kúb goijjé de óilla buli, aij foijjonto ARU tiki asé 57 musolmanor decor bútore. Rabita Islamir mazé 7 lomboror kursi foijjonto Ruháingar kursi. Zodi se family loi kúb no goittó, esob zagat Ruháingar nam zai no faittó, yían mani loiyó. Ruháingar elomdar ókkol, Ruháingar lidar siddé de ín beci issá foisar bukalu, dalal ókkol, dalali ókkol, gorzi ola, khandani ola, namolla, añí bade Arkanor zobinot kiyó lidar gorí no fare, esob insan ókkol ín gorí no fare. Mor Ruháingar bongco uggúa form dafta goillé citizenship ówa fore. Citizen sára honókene duniyat uggúa formore register gorí no fare. Óilla buli biccaci manúic nai de yíanolla Doktor Wakaruddin sábe foin sábon loi híba tái ARU re cák rakí. Kori giyé goi etodin akéri niyas foijjonto Doktor Wakaruddin akéri mazé beca beci koicali goijjé, 1 bosór guzori giyé goi. Aiyó, tuáñra ek pelitot, tuáñra tolottí uggúa political form bano. ARU, ARU zagat tákuk. ARU World Islamic NGO r bútore political form aij foijjonto tuáñra lidari siddot de elomdar ókkol tuáñra gorí faijjó né? Ibár mazé Doktor Wakaruddin razi no héngole, tuáñrattí kobira guná óibo, tuáñra ze hotáttí kobira guná óibo, Allattí maf sógoi. Etolla bútore gola foré, zani fúni hoó foré. Maincór fúnta hotá loi zodi se giboti ókkol goró, ki abas diyé, yián boyan no goillé Allattí dóra háiyum. Tuáñra zano né? Ze thaimor mazé ibá hotá hoi no zane, yiánor mazé ibáre maf gorí diya zar. Mori giyé goi de, ín hote tuáñra hote firot faiba né? Yián hók hotá. Mori giyé goi de, ín hote firi aibo né? Hote ziyán der yián loi zogói. Ki loi mecál, gufon miting óiye, Palestine, dehote báñgi goi, dece dece ói goi, e Palestinor musolman ókkol duara zai no farer, yián ói aibo buli OIC government ókkol dóraiyé, 57tán decor faisala loi juab yián diyé, goronot táile aró moro, aró goró jihad, tío, toi bade duniyaiye modot di faribálla abas yián gufon yiánore bair goijjé, walakin hotá no zane, yiánor mazé Allaye maf gorí do. Doktor Wakaruddine elómdaror bútotti zeddún Ruháingalla ham gorí giyé goi, oinno lidari siddodde elómdar ekka sorak foijjonto tora goijjodde nai. Ek sorak foijjonto tora goijjodde nai. Tora besa kina óiyor baade. Zani logoi, foisar baájje luksán goijjé de, ín kunná zahiri bahiri zinda asé duniyar uore. Akéri mazé ai leccák de Ruháingar boncore. Tuáñra forai féllo ni? Hone loi zaiyé foisa, hone baájjotore luksani goijjé, Arafat zobinor mazé murubbi ókkol asé de, hókkani, robbani murubbi ókkol tará zane. Tarár bútore asé juab yián. Añárar bútore nai. Añára fúnidde, hás hás, hókkani, robbani murubbi ókkolottú añára zani farir, fúni farir, sini farir. Óilla buli beca beci húciyari abas diya foribo. Falla Allaye mafibo. Allaye hácoror kiyamotot suwab adde gunáre mafibo. Zodi se 51% bone suwab, yián loi Allaye jonnotot golai dibo. Zodi se furai no fare, durud corif beci beci foijjé de héndilla mumin ókkol, e durud corifor foizot loi jomat ijtema gorer, héndilla zobinor mazé boicce, ek fura sukor faní fille, e sukor fanir fozilot loi Allaye fallare bolond gorí Allaye jonnotot golai dibo. Óilla buli e fallar mazé La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolma foijjé de mumin ókkol gufon Allar átot. Kiyó hókum gorí no fariba, cóno Allah bade. Allah bade e gufon kiyó no zane. Óilla buli za uggwá insan bere hái gufon polotihor bútore táke. Kisim kisim ói aké. Kisim kisim hotá ókkol hoó. Ek thaimor mazé Doktor Wakaruddin sábe ekkán abas diyé. Allaye tuáñrare bála duk. Accá, 360 zonor uore Rabita Islamik faisala loi, 57tán decor faisala loi, Turki Erdogan, President Erdogane rasta kúli di aijja Turkir mazé 360 zonor uore juan, new generation, elóm forer, sains forer, doktori forer, injiniyaring forer, ettí zorise, serof 100 foin zorise bairó. Ruháinyar bonco, Ruháinyar zat, Ruháinyar maar foine duniyare toltola baibo. Yián goijjé de yián Doktor Wakaruddin Diyani. Akérir mazé ARSA-re juddó no goitté hoilé no gorér né? Hoóde gorér. Tarar kam tara gorók buli hoi duniyare abas di uiththé de ibá Doktor Wakaruddin Diyani. Ar mazé ki juab di fare? Tuáñtte dua goitté mone hoilé no goró. Ibrahime de íte kane de íte zagalla. Tara ARU lla, ARU tara loi faribo, kúciye kane de. No buzíla, íte de kúciye kane de. Hítara daiyor bútore hono Doktor Wakaruddin nái to. Doktor Wakaruddinore beimani beuba goijjé de hítarari baccá munazzama. Ekkure nozone aun tuille Malaysia. Hítarari mamu. Toi añár Amir sábe foijjonto ARSA-r torfótti dua gorér. Añára yián dilam gorí diri, maf gorí diba diri mamu yián. Salam alaikum. Gom asó né bazi? Allaye zate 30 ruza fabo. Hás gorí hóbor diyé de ibá almarhum Doktor Wakaruddinor suro bái, zibá niki Rezauddin buli hoó, híbaye hóbor diyé de. Yián furuf data. Walakin dehóte bái uggúa duniyar fóti giyói sótto hóbor lei bade, zekka zekka diya fore, ekka ekka diye. Yiánottú faida tuille. Ibáye ki hoiye? Ibá hoódde ki 11 bazi 42 sekendor mazé Beinariya, Allaye dase ibáre legi goi, Allaye dase jonnotot dahil gori douk, hén hoiye de hóbor. Jahil ókkolore miyongot di di Bormar dalal ókkol. Ek dalal bai timman no, ar uggwá bor dalal gi, duwa pore gongzo. Borma military re support gore, zedin faisala or, ICJ hedin. Foma foma MP ókkol, somagga somagga party ókkol, goddar uggwá miyongot di bout gojje. Akéri mazé Bangladecor ki juwab? Foila buli hardom wada Rohingyar maar boin beci asé, beci asé. Allah tte dua goriba. Añárar maa boinor théngor tole zobin ani faribálla, añárar hók loi añára firi faribálla. Zettálla hók no fai, zettálla maa boinor théngor tole hók ani no fari, ettálla Myanmar zaibálla kucíc goriba buli beggúnore dawot diya zar. Allar waste maf gori diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.